Bubuhan pengrajin sasirangan nang mengikuti pelatihan di UKM Center Banjarmasin Sasirangan kada hanya mendapatkan pengetahuan mengenai penggunaan pewarna alami dengan menggunakan tumbuh-tumbuhan, namun jua langsung diberikan tata cara penggunaan wan pemakaiannya. Bubuhan pengrajin sasirangan nang mengikuti pelatihan di UKM Center Banjarmasin Sasirangan, Jalan Ahmad Yani Pal 4,5, Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 7 Maret 2019, kada hanya mendapatkan pengetahuan mengenai penggunaan pewarna alami dengan menggunakan tumbuh-tumbuhan, namun mereka jua langsung diberikan tata cara penggunaan wan pemakaiannya. Supaya mempermudah bubuhan pemula memahami cara pengolahan kain sasirangan menggunakan bahan pewarna alam atau tumbuh-tumbuhan ini. Seperti buah rambutan, ya, merah, ya kan? Tapi di dalamnya kayak biji-biji. Ini nanti menghasilkan warna orange, orange cerah nantinya. Kalau kita fiksasi dengan tawas, lain halnya kita fiksasi dengan tunjung, nantinya orange kecoklatan. Bagus ini orange cerah. Oh, biji-bijinya nih di dalamnya aja. Risna, salah seorang pengrajin pemula asal Sultan Adam, Banjarmasin Utara, wayah takoni Prima TV mengaku senang mendapatkan pembekalan wan pelatihan dalam pembuatan kain sasirangan menggunakan pewarna alam. Menurut Risna, baru kali ini mengetahui bahwa pengolahan kain sasirangan bisa dihasilkan dari penggunaan pewarna alam atau tumbuh-tumbuhan. Karena selawas ini biasanya dalam pengolahan kain sasirangan menggunakan bahan sintetis atau campuran bahan kimia. Risna menyatakan jika nantinya sudah bisa menguasai pengolahan kain sasirangan menggunakan pewarna alam, maka bersama kekawanan sesama pengrajin akan mencoba menerapkan pengolahannya. Terlebih bahannya pun sangat mudah didapat, salah satunya pohon mangrove. Walaupun diakui Risna, minat warga terhadap kain sasirangan memang lebih banyak kepada warga nang mencolok, yakni dari bahan sintetis, dibandingkan kain dari hasil penggunaan pewarna alam nang justru terlihat pudar. Nah, Bu, dengan adanya pelatihan kayak ini, kayak apa menurut pian, Bu? Ya, menambah ibaratnya pengalaman supaya menambah bisa lagi gitu. Berkembang bagi semua yang pelatihan ini kan. Selama ini pian tahu lah bahwa ada pewarna alam untuk sasirangan? Baru aja. Baru ini tahu. Dengar, iya. Apa mungkin harapan pian, mungkin ada pelatihan lagi kah yang kayak ini jua untuk ke depannya? Iya, kemungkinan ditambah lagi lah ibaratnya ya. Apa aja yang ditambah? Pelatihannya kayak ini nah, supaya tambah luas lagi.